Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo kawan-kawan semua, alhamdulillah kembali lagi bersama kami di Rumah Pengobatan Alternatif STIS Nurul Wali. Terus ikuti channel kami dengan mengaktifkan tombol lonceng, karena di channel ini insya Allah kami akan banyak sekali berbagi tentang tips dan info seputar kesehatan, baik dari segi pencegahan, pengobatan, dan berbagai metode terapi, serta ramuan-ramuan herbal yang mudah Anda lakukan, Anda buat di rumah tanpa harus bersusah payah. Terus ikuti dan beri dukungan kami terus dengan mengklik tombol like dan subscribe sebagai dukungan bagi kami. Bersama kami, mari maksimalkan ikhtiar untuk menggapai hajat dan kesembuhan. Kesempatan kali ini kami akan berbagi bagaimana cara mengobati batuk dan flu, terutama pada anak-anak. Apalagi dengan kondisi cuaca yang tidak menentu saat ini akan sangat sekali mudah ya kita tertular batuk dan flu. Bagaimana caranya? Salah satunya kita lakukan dengan membuat obat herbal. Ya, kita buat sirup herbal menggunakan bahan-bahan yang mudah sekali kita dapatkan, tetapi insya Allah akan sangat manjur sekali jika ini diberikan kepada anak-anak yang dalam kondisi batuk dan flu. Apa aja bahan-bahannya? Oke. Yang pertama yang kita butuhkan adalah madu. Ya, yang kita butuhkan madu, mau jenis madu apa aja boleh, 100 ml madu murni, ya, madu murni. Kemudian bahan yang kita butuhkan nggak banyak dan ini mudah sekali didapatkan. Yang pertama, boleh lihat ada setengah buah jeruk nipis, kemudian 2 ruas jahe, kemudian setengah siung bawang putih dan setengah siung bawang merah. Oke. Nah, bagaimana caranya? Ikuti stepnya satu persatu. Ini kita sudah pakai sarung tangan biar aman. Jadi jahe, kemudian bawang putih dan bawang merah ini kita cacah sampai halus. Kita cacah sampai halus ya. Nah, kita sudah buat yang sudah kita cacah agar dia dapat menghemat waktu. Nah, ini sudah kita cacah. Jahenya, bawang merahnya, ya, kemudian bawang putihnya. Setelah kita cacah, madu yang tadi kita siapkan di botol, ya, madu ini. Nah, jadi cacahan dari bawang merah, jahe, dan bawang putih tadi yang sudah kita cacah itu kita masukkan ke dalam wadah yang berisi madu. Ya, kita masukkan wadah yang berisi madu. Yang seperti ini. Biarkan. Oke. Kita masukkan semua. Masukkan semua, dimasukkan. Nah, setelah masukkan, kemudian setelah rempah-rempah yang tadi sudah kita cacah, kita masukkan ke dalam wadah yang berisi madu tadi. Nah, step berikutnya adalah memeras jeruk nipis ini. Ya, kita peras, kita masukkan ke dalam wadah tersebut. Biarkan saja begini, kita masukkan. Ya, kita masukkan, kita peras. Oke, kita sudah dapat perasannya. Kemudian kita tutup. Kita kocok biar dia tercampur. Maka madu ini yang sudah kita isi rempah-rempah biarkan di suhu ruang selama 8 jam. Jadi biarkan di suhu ruang selama 8 jam. Nah, setelah 8 jam kita boleh saring tuh. Ini kita saring. Kita ambil madunya, ya, kita saring sehingga kita dapati nanti kondisi madunya itu dalam konsistensi yang encer. Jadi nggak kental lagi. Nih seperti ini yang udah jadi. Ya, agak encer. Sama seperti sirup obat batuk. Masih manis dan enak dan insya Allah disukai oleh anak-anak. Kemudian bagaimana Ustadz dosisnya? Nah, setelah 8 jam tadi setelah disaring, maka dosisnya kita bisa berikan kepada anak-anak khususnya usia 1 tahun, ya, minimal usia 1 tahun, ya, 1 tahun ke atas.
Jadi minimal jadi 1 tahun. Itu dosis takarannya adalah 1 sendok teh. Ingat, 1 sendok teh bukan sendok makan ya. 1 sendok teh sekali minum, sehari 3 kali, boleh diminum sebelum makan ataupun sesudah makan. Nah, kalau untuk dosis orang dewasa, ini boleh diminum 1 sendok makan sampai 2 sendok makan sehari 3 kali konsumsi sebelum atau sesudah makan. Nah, insya Allah dengan sabab nih kita racik ramuan ini, kita udah nggak usah bingung-bingung lagi ketika anak batuk, mau beli obat batuk apa, khawatir. Itu kita buat saja yang gampang kita temukan bahan-bahannya di rumah dan kita beli di manapun gampang, maksudnya nggak harus bersusah payah. Minumkan, insya Allah menjadi sabab dan wasilah kesembuhan dari batuk flu yang diderita oleh anak-anak kita, termasuk orang-orang dewasa juga. Nah, insya Allah pada kesempatan yang lain nanti kita akan berbagi juga tentang bagaimana penanganan terapi ya harian yang bisa dilakukan di rumah bagi penderita flu, batuk, dan gejala-gejala yang menyertainya. Jadi terus ikuti kami dan terapkan pengobatan ini di rumah setiap hari. Insya Allah kita akan mendapatkan hasil yang luar biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.